Peb tawg nees ne. Phim kawg mas ntxawm, phim kawg li mas. Sim hnav kiag kuv saib, hnav tso. Kuv muab koob khaws. Muab xov caws rau lawm. Qhov koj cov plaub npog tas thab pom thab. Pom los lawv tsis paub thab movie xwb na. Lawv ntshe tus neeg na. Pheb ICU no. Coj pheb ICU tuaj ua nam. Xav rau. Peb tus no tab tom hnav kuj tab tom teej tua ambulance na. Hnav ris Hmoob los mas. Hauv no ne, twb muab koj los ne. Sia sab siv no os. Tsis tau thaj hnav. Kuv mam hnav pais ib pliag xwb tab mam hloov. Tiam sis mas neb lub hnab twg lub es muab ntsaws hov. Yog neb puas yuav xiab no peb mus. Xiab puas yog? Xiab ICU xav kom coj mus tuav kaus ICU na. Tau xu siab. Hais kawg os nkawd os. Hais kawg na. Ntsais hais kawg ntsais. Ub, ntsais koj hnav tiab phim kawg yom. Tsis koj hnav tiab, phim koj lub cev. Thov kho koj daim tiab kom ib nyuag zoo nkauj me ntsis ha. Tsis, kom hauv no xob, kom no me ntsis no mas. Tseem hnav qab thiab, tau tsis zoo os, hle qab mog. Saib hais xiab tuaj. Pav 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 pav, pav thiaj khwv nws tas lov ho. Koj tsis pav tsis khwv cov nws dag dag. Mob dua. Ua dag dag xwb ces. Kuv li mob dhum yawg. Mob dhum thiab, ib pliag tsis mob a. Muab rub kom nyuag ntau tsis mob. Koj tos koj tus kwv kaus tuaj tso los? Tsis, koj tos tuaj me los? Tsis kam lees thiab. Hais koj tus phooj ywg xwb. Peb cov phej ej tab tom tuaj. Cov phej nyob toj siab, peb tuaj toj siab no sim no na. Peb tuaj thaij movie tuaj lub zos toj siab na. Deb heev. Mas tuaj xav xav mas. Tias peb tsis nco qab tuaj qaib vom tuaj peb noj pem hav zoov xwb yom. Tom hav ntoo. Hnav kub ces mas. Pem hav zoov xwb yom. Ua, hnav ib tag ho. Hnav li ib no, hnav koj tsho ib no. Ces koj tuaj nram nroog tuaj ne, koj tsum hnav khwv khwv ho. Koj lub tsho li tsis xav kuv ne los? Thaub hnav, thaub zoo nraug sab hnav, hnav kom zoo nraug na. Muab me kav thiab nyiam. Tsis hnav ris na, hnav koj tsho xwb na. Kuv nyiam koj tsho na. Tuaj nroog tuaj kom hnav zoo, tsho Hmoob tsho zoo nraug. Ces kav liam mas. Tsis muaj tsho dawb moog hnav ho. Tseem muab cov ntaub nplaum dawb dawb txias txias los ntsej muag thiab, thiaj khwv na. Ib pliag tau mus loos thwm yuav, ib pliag tau loos thwm yuav cov ntaub nplaum dawb dawb rau moog los tso. Nphaj peb tus, tus muam koj npe hu cas? Hu Ntsais los? Hu Ntsais, nej tuaj tsi no? Hauv zaj movie koj ua tus dab tsi? Tus muam, koj tus npawb xov tooj li cas? 56817029. 56817029 los? 56817029. 56817820. Nyob zoo, tus muam zoo na. Nej tuaj tsi? Thaij movie los? Koj ua tus dab tsi hauv? Tus nas ej kiag yom? Hais dag mas hais tiag mas, nas ej tiag mas. Thov txim os, koj lub npe hu cas? Ntxawm xeem dab tsi os? Los ua tsaug na. Nyob zoo os, phooj ywg. Koj lub npe hu cas? Tub Hmoob dab tsi os? Tub Hmoob Thoj. Koj tuaj tsi os? Lawv tias kom peb tuaj ua nas. Koj ua tus dab tsi hauv, koj tus dab tsi hauv zaj movie os? Zaj movie lawv tias kom kuv ua tus pab koj no yom, tus pab koj tus tas lus no na. Tas lus dag dag los? Ua tus dag dag yog? Kuv tsis paub tias lawv hais los. Lawv tuaj ua nas koj dim Thoj tshooj YouTube. Peb tus peb koom siab tus thaij. Txhob tham lus, tham lus ces nrov ko. Koj piv txwv los? Tuaj tim tuaj. Zab lawv khiav khiav tshaj pem ub los los puag nram no na yom. Lawv thaj lab hab. Nej txhob luag mas, nej luag ces no nej cov suab luag rau hauv lub koob tas na. Au, qhov no au ha. Txhob tham luag, txhob tham luag, no los peb au lus. Koj tsum thaij txog kev sib tshuam thiab. Thawj thawj zaug tuaj ua nam xwb txaj muag luag. Tus muam, koj tus npawb xov tooj li cas? 56817029. 56817029 los? 56817029. 56817820.